Uzarıp pencereden baqsam, babam aşağıda. Baba, men, biz mındamız. O qadar yalvardı babam, menim qorantam mında, ya meni mında alıñız, ya olarnı maña beriñiz. Taş qatıp qaldı, bermediler. Birisiniñ ağası, birisiniñ emcesi, birisiniñ dayısı, er kes cenkte. Sovet ükümeti hatta bir ayağı olmağan adam araba aydarsın dep alıp neme özümen barabar alıp ketti tek canlı adamlarnı. Qartlar, yaşlar, balalar, hastalar qaldı. On dört qorantada Eki dane aqay bar edi, eki dane aqay. Hamur basıp, a u ateş yaqıp, a u pite pişse pişey, pişmese poyuz düt etse, aman u tavayı alıp poyuza qaçaylar. Soñ gene bir toqtasa, soñ pişirip balalarına bereler. Bir çul tarttılar vagonnıñ bir köşesine. Bir teşik teştiler işte, ana, bütün tualet o, aqay, apay, er kes anda. Balları, men yaşımda qalğan ballar, aşağıda qalğanları, anaları kelip meni yırtacaqlar. Balam qayda, menim balam qayda, balam, dep mına meni data mına böyle neme ettiler o yerde. Потому что ballar qaldılar çölde. Dohtur-mohtur yoq edi bize. Bizi öldürmeye alıp giderler. Kakoy tam dohtur? Ölüler. İlâcları yoq. Baqmaya adam yoq. Medsestra yoq. Ukol yapmaya adam yoq. Ama ölüler yolda. Bir saatnıñ içinde artlı-artından öldi. Eki oğlu, eki balası. O apay deli bola yazdı. Nu, qartanalar endi saqlay, qapatıy, işte, kimniñ elinde şalı vardı, kimniñ elinde qıyığı vardı, orayı able qapattılar da bir köşeyi, o apay onda da taptı. Tuttılar bir perde, anda balanı taptı. Ya endi aşamağa yoq da bir şey. Ne aşaycaq o bala? Ya balaçıqqa süt kerek, o aşı yoq da. Ölip kitti. Ana o balanı çullarğa sarıp-sarıp qoydılar, kimsege bermey. Toqtatıp qaplarını açtılar böyle, Davayte pokoynikov dediler. Soñ bu balanı isteyler, bermey. Qıçıra, bermeyim dep, zornen ölü balanı tutıp alıp berdiler. Asan qardaşım öldi yolda. Qazahstanda. Anam eç qaldırğısı kelmey. Ölüni salğırğa alıp tüşti. Tüşip barıp bir parça qazdı, qazığan qadar. O şakallarğa yem oldı da. Ana, şunday. Anamız yolda qaldı. Qaldırıp. Anam çıqmay. Çıqmağasın üstünde yata. Soñ sağlar kelip anamnı alıp keldiler. Poyezdğa çıqardılar. Soñ poyezd ketti.